Bos días a todos. Hoxe, dende o meu recuncho de Trevinca, quero vos relatar o meu paseo matinal ao Pico e á Lagoa de Ocelo. Hoy salgo a ventilar mi mente. Apenas amanece. Las farolas públicas de las calles siguen aún encendidas. Su tenue luz cree competir con la inmensa luz del sol. Esa luz que ya se vislumbra tras aquel valiente arbusto. Enrevesado y viejo arbusto que corona el Pico de Ocelo. El mítico pico proyecta su espectral sombra en la laguna, sobre sus rizadas aguas, donde dibuja su oscura silueta, enmarcada en el reflejo nítido de la incipiente luz solar. Esas aguas siempre profundas y frías que en el invierno cubre el hielo, permitiendo caminar su superficie cual Dios en el mar de Galilea, con esa curiosa sensación de levedad sobre las aguas profundas, sabiendo el misterioso y mágico fondo glaciar bajo los pies. Hoy sus frías aguas se ondulan suavemente con la brisa, al son del croar de los millares de habitantes anfibios del lugar. Por fin, ese círculo dorado aparece tras las sombras del pico. Sus rayos inciden en el agua produciendo esos brillos diamantinos, dando pábulo a las múltiples y fantásticas leyendas populares. Los enebros y los arándanos tapizan las bruscas laderas del pico. El corzo y el muflón se ocupan con fervor del control de sus frutos. No en vano son los legítimos propietarios de este paraíso. El silencio me permite oír mis pensamientos coreados por las ranas. El eco del teatro natural repite una y otra vez el sonido de la paz. Cuando el sol templa el ambiente, recomienda que es la hora del regreso. El corzo y el muflón que lo saben comienzan la búsqueda de las sombras. Comenzaré yo el descenso pausado a la rutina diaria de mi querido pueblo, junto a mis cantarines amigos y al escaso ya rumor del río Xares. Buenos días, amigos.